Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Sentru Konvensaun Dili hodi relata ba ita-boot sira liga ho rezultadu husi Konferénsia Komunidade Luso-Aziátiku ne'ebé hala'o ona durante loron tolu. Hanesan ita hotu akompaña hahú loron 27 to'o loron 29 fulan Juñu tinan 2025. Maluk sira, iha loron ikus, ohin nian, konsege hasai Deklarasaun Dili no mós forma Asosiasaun Komunidades Luso-Aziátiku ne'ebé forma husi komunidade, reprezentante komunidade luso-aziátiku husi nasaun hira ne'ebé partisipa iha konferénsia, kuarta konferénsia ne'ebé hala'o iha Timor-Leste. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba rezultadu konferénsia loron datoluk nian, no mós formasaun asosiasaun, no mós Deklarasaun Dili, ha'u sei halo entrevista ho prezidente komisaun organizadora ba konferénsia dahaat Komunidade Luso-Aziátiku, Señór Virgílio Schmidt. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak, boa tarde ba hotu-hotu, ba haree-na'in sira hotu. Señór Prezidente, bele esplika uitoan kona-ba rezultadu Deklarasaun Dili ne'ebé ohin Timor-Leste reprezenta ita-boot no mós Señora Elizabeth Exposto ne'ebé lee sai iha palku kona-ba deklarasaun ne'ebé nasaun hira prodús durante konferénsia loron tolu ne'e. Sin, Deklarasaun Dili ne'e nia objetivu para atu harii asosiasaun ida. I asosiasaun ne'e mak sei sai hanesan sentru ida ba komunidade luso-aziátiku ne'ebé namkari nasaun sira iha Ázia nia laran ne'e. Hodi bele iha komunikasaun ba malu, bele hetan solidariedade, tanba ita foti tema dehan unidos na diversidade, katak ita embora diferente, moris iha países oioin, maibé sei iha lasu komún ida mak liga komunidade sira-ne'e hotu, liuliu ho ita iha Timor-Leste, tanba ita iha legadu istóriku ne'ebé mak komún, ne'e maka fiar, relijiaun, ho kultura, ne'ebé mak uluk husi portugés sira rai hela i prezerva to'o agora nafatin. Husi Deklarasaun Dili iha pontu importante kuaze haat. Objetivu husi Deklarasaun Dili ne'e, mais bele esplika detalle kona-ba importánsia husi Deklarasaun Dili ne'ebé ohin prodús iha loron ikus husi kuarta konferénsia ne'e rasik. Sin, portantu, Deklarasaun Dili ne'e iha nia metas. Primeiru, identidade. Katak identidade ne'e, kada komunidade iha nia identidade tuir nia orijen étnika, tuir nia país ne'ebé maka nia moris ba, maibé identidade ida ne'ebé mak liga komunidade sira-ne'e hotu maka identidade kulturál ho identidade relijioza. Depois mak iha ninia metas. Metas ne'e saida mak ita atu atinje. Ida-ne'e mak dehan, ita tenke kontinua husu ba komunidade sira-ne'e hotu atu prezerva nafatin sira-nia identidade ida-ne'e. I bele estabelese komunikasaun ho komunidade sira seluk, para nune'e bele kria nafatin amizade, solidariedade, espíritu komún iha komunidade sira-ne'e hotu. I depois nia objetivu ne'e maka, i objetivu haat ne'ebé importante tebes. Objetivu ida maka atu fó espasu ba investigadór sira, ba akadémiku sira, ba ema istoriadór sira, ema arkeólogu sira, bele esplora saida de'it maka sai hanesan vestíjius istórikus iha komunidade ida-idak, para depois bele transforma sai hanesan identidade komún ida. Ne'e ida, objetivu ida mak ne'e. Objetivu ida tan maka oinsá bele asosiasaun ne'e bele sai hanesan fatin ne'ebé maka fatin de kontaktu entre komunidade sira-ne'e, i fatin ne'ebé maka bele kria oportunidade para kada komunidade bele dezenvolve ninia vida sosioekonómiku. I liuliu ba sira ne'ebé mak presiza apoiu karik, asosiasaun ne'e mak bele haree oinsá bele kria ou buka apoius para bele apoia komunidade sira ne'ebé mak iha situasaun vulneravel karik. I meta ida, objetivu ida ikus liu maka oinsá maka iha asosiasaun ne'e bele lori komunidade sira-ne'e tama iha família boot ida be komunidade luso-aziátika i komunidade da língua portuguesa. Señór Prezidente, asosiasaun ne'e ita forma iha Dili, iha kuarta konferénsia ne'e. Karik sé mak sai hanesan promotór ka na'in ba asosiasaun ne'e, nune'e asosiasaun ne'e bele ninia funsionamentu ne'e bele la'o nafatin? Bom, konferénsia ne'e rasik hahú iha 2016, primeira konferénsia. I sé mak promotór ba, hanesan hola inisiativa para hamosu be konferénsia komunidade be luso-aziátiku ne'e, ne'e husi Malaka. Ne'e maka señór naran Josep Santa Maria. Agora, iha Dili ne'e, marka istória foun ida. Katak iha Dili ne'e mak ita hola konferénsia ne'e ba sériu loloos. I bele hamosu deklarasaun Dili ne'e, sai hanesan marku istóriku ida ba komunidade sira hotu. I Timor-Leste maka sei sai nu'udar, ita atu dehan karik agora uma-na'in, ne'ebé ita-nia Primeiru-Ministru rasik, ita-nia maun-boot Kay Rala Xanana Gusmão rasik, maka sei sai atu dehan karik protetór ba sira. Ko'alia kona-ba lian portugés, hanesan Timor-Leste adota lian portugés ne'e ba lian ofisiál. Maibé nasaun luso-aziátiku sira-ne'e, sira-ne'e portugés, portugés ida antigu ne'e. Atu kontinua prezerva lian portugés iha nasaun luso-aziátiku sira-ne'e, karik ba oin oinsá? Sin, hanesan ita akompaña meza redonda sira ne'ebé maka liu daudaun, husi Makau, husi moderadór sira ne'ebé maka husi Portugal, doutora Ana Gomes. Sira hotu iha kompromisu. Kompromisu katak oinsá sei dezenvolve lian portugés iha komunidade sira-ne'e. Atu liuhusi formasaun informál, ka, maibé ida, alvu ida be importante tebes ne'e mak sira prezerva nafatin lian sira be sira até agora sei prezerva ne'e. Ida-ne'e mak depois sei transforma ba oinsá mak atu moderniza sira-nia portugés. Sira Flores rasik husu, sira Tugu rasik husu, sira Tugu Jakarta. Dehan ami hakarak atu bele fó oportunidade para ami bele aprende portugés ida modernu liután. Ne'ebé ita haree ita-nia Primeiru-Ministru mós konsege kapta liafuan sira-ne'e, sira kanta ko'alia, mas sira la entende ninia be signifikadu. Entaun ita-nia Primeiru-Ministru rasik uza liafuan sira-ne'e, tradús ba sira, hodi hatete ida-ne'e entende, ida-ne'e entende. Ne'ebé, ne'e mak sira iha interese, iha entuziazmu tebes, oinsá mak sira bele aprende portugés. I sira hakarak. Konferénsia tuirmai ne'e karik iha ona desizaun iha Dili deklarasaun ne'e, konferénsia tuirmai karik sei hala'o nasaun ne'ebé karik? Bom, tuir señór Josep Santa Maria, dala ruma, ida konferénsia tuirmai, kinta konferénsia ne'e, dala ruma bele halo iha Portugal, dala ruma bele halo Makau, depende sirkunstánsias. Maluk sira, ida-ne'e maka entrevista ho Prezidente Komisaun Organizadora ba kuarta Konferénsia Komunidade Luso-Aziátiku ne'ebé hala'o iha Sentru Konvensaun Dili, Señór Virgílio Schmidt, hodi fó sai ba ita-boot sira pontu-pontu importante husi deklarasaun Dili ne'e, no mós forma asosiasaun komunidades luso-aziátiku ne'ebé konsege forma iha kuarta konferénsia ne'ebé hala'o iha Timor-Leste.